se aplica de la siguiente manera. Se aplica el apunte de los senos, los pezones, ¿ah? 2 perritos aquí nomás, punto, y otro perrito en la vagina, ¿cierto? Y de ahí tú le vas dando vuelta a la máquina, los golpes de corriente, la persona choca. Si tú le pones corriente en la cabeza, en la cara, en cualquier parte del cuerpo, te queda marca. Pero si tú lo bañas antes, lo mojas bien mojadito, coloca el churro con esas cosas que son más importantes que ponerle un paño mojado y le das 2 o 3, no le va a quedar de nada, pues. Yo creo que cuando tú no tienes cementerio, no tienes nada, tíralo adentro del mar, pues. Primero hay que darle comida a los pescados. En un cráter de un volcán no sería mejor. Claro, tú vas volando en un helicóptero, abre la compuerta, todo para abajo. ¿Quién va a ir a buscar un cráter de volcán? Nadie, pues. Yo estoy limpio con mi conciencia y limpio con mi frente. Yo creo que lo que hice lo volvería a hacer. No dejaría periquito vivo. O sea, todo el mundo para la jaula. Eso fue un error de la DINA, que yo se lo discutí hasta última hora a mi general. No deje a esa persona viva, lo deje libre.